Ané lamun latihan to nyetel lah ngorang we padidi. Yén bo paling gedé, paling medingan. Nah, masih aruh. Kéné marep kicut yang igel sebenarnya nih. Marep mai ada. Aruh. Kéné pedemenan ti maning orang ayah sini, yo. Sasarengin antuk sanggar apa namanya? Komunitas Wangbang Art Karawitan 2 SMK Negeri 5 dan SMK Negeri 5 Denpasar nggih. Minta tepuk tangannya dulu. Pang kéné ja mara tiang demen alit-alit yo. Uling cenik banyak ajaran lestarian budaya. Patut cerita ini mengui. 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 Mengui, melestarikan adat dan budaya. Ngu, ngutamayang sané madan kesenian. Wi, uwitnyané saking manah suci tur nirmala. Itu ané aturé. Aduh, kalau kéné, Bo, ngaturang ayah ring di mengui tiang niki danginé di kapal. Perkenalkan, teman, adan tiang I Wayan Cukli. Ijok nanang tiangé man ide. Ayo, bisa kita tepuk ya. Oke, kita lari ada. Kéné, Bo, nanang tiangé ngemang tiang adan I Wayan Cukli. Ada dua suku kata, cuk dan li. Cuk, ancuk. Li. Ada. Barak. Wun. Li, liang, cukli artiné ngancuk liang, alih ané madan liang, ngutang ané madan sebet, gitu kan ya. Sangkalan itu, marilah kita bersama-sama pakedék pakenyum riki. Yang yakin ya suud karya ya penuh puskesmas tang ini. Telah masyarakat Mengwi sakit basang ulian kedék to. Uling mara dangun karya neka jani aruh onén-onéné, bin Calonarang, bin Prembon, ya suud karya de kerupuk telah liaké undang. Kalau sing kéngkén né bener-bener man ngeturang ayah dini di Mengwi. Biasa ja kamar mandiné nika becik, tapi kelas luar negeri. Johan. Penonton di selat. Selat jalan wénten. Selat tembok kan selat. Sing kéto nak pragina jantungan né, nya pingsan cang dini. Aruh, kalau sing kéngkén, cara Ida Pranda Gedé Pramo ngorang, "Apapun yang kau lakukan, biarkan Tuhan yang mengatur semuanya." Oh, lamun inget, kéwala jani, khususnya di Bali niki, Ida Betara ba sing nu nyidang menjaga Bali kan. Bo ngelah Ida Betara gaé sampingan to. Ida dané ja sami nyaksiang di televisi. Betara dé ba sibuk syuting sinetron Mahadewa. Apa ben to Betara Wisnu bo ngelah cabang baru jadi di Penarungan, Wisnu Seluler. Gitu koné. Aduh, kalau sing kéngkéné pada menanti man ngeturang ayah ini. Marot yang uling di kapal, main macet di Peken Teguh. Wah, ngebut telepon jak panitia Gus Komar aja lakunya. Tenang kalau nih. Telepon. Yan, Yan, gilang seledan ngayah. Jam 8 panggung igel. Ya, jam 7.30 buat ini pemupayas. Ini jam 9.30 baru pesan. Yo macet di jalan di Peken Teguh tuh, sing bakal lewat ya. Stop, Bos. Kalau kijo nih. Pak, Pak, tiang ngaturang ayah, Pak, 17 bang tiang lewat. Coba mau banget ya. Aruh, Bos, tadi sing lewat. Nah, emergency di depan udah tabrakan. Wih, berpikir tiang, jam 8 pang bong igel, nah, jam 7 macan mesti mau payas. Ngelah tiang ide, "Permisi, Pak, tiang niki keluarga korban." "Oke, nggih, durus." Yo tengokin tiang, ternyata cicing matabrakan. Berarti tiang keluarga cicing nih. Aduh, kalau sing kéngkéné pada mana ati man ngayah dini, aduh. Kalau tiang nak saja nyén padidi, bo dini, bo, pang ada jak tiang matimbang wirasa, tiang ajak masih nyama mai. Man padidi to kan jelék asané ada nak orang tak kenal maka tak sayang to, pelih to. Cara tiang né bo kenalan kan sing sayang, tak kenal maka tak tahu gitu. Ngajak tiang nyama mai bensin ikakul ijo ke polo né kul. Né apa? Semua sing bisa ngelestariang budaya né pasti kéné apa? Cai mai takin penyon. Ya. Aduh. Pergi nang kelas kéné né apa sebenarnya? Cina apa lengeh, oh? Adi cang orang ci lengeh. Kan ci pragina cara cang mara magending. Ada gamelan ri gelang. Masa kapal ai galang kéné, gedé gambalné. Ci ada lengeh. Maksud cang sing kéto. Ci kan pesu né. Gambalanga ci ngigel kéto. Cang kapal ai galang gedé gambalné. Tuh, gedé ke gambalané ci ngigel. Cang jauh, Pak. Cang gambal lah, Pak. Yo, orang magambal. Nah, nah, gambalang, gambalang, gambalang. Apa ya kalau pesu igel? Awak. Kalau sekarang saya gitu juga. Awak betul kan? Jawaban bagus, Abang. Né mara sekan gong jahil né. Boren cuwut cek selak magambal. Padahal, wah, mana sih, no? Sebenarnya di jalan ceng bang nah. Sebenarnya cang mau ngorang panitiané, Ci. Beli, Beli, mana cang ayah di pura, cang ajak didikan pura nah. Wah, cang ajak nyaman cang itu. Udah ngawal kita ngajak. Cuma setruk-setruk angka kita bakal dari cang igel. Cara maro, 17 Agustus mau lewat, Ci, maro ngemat. Orang igel boya. Ada Ci ngemat kita. Aduh, benang nah igelnya. Ngamen Ci bisa igel, kacing igel. Kacing igel. Gambar, igel. Aku ngen gambaran, menjual bangké. Mamuy, sing kita nak makarya ada nih. Gambar, igel udah cicang. Kan, kalau nggak, ya, jadi tuan igel. Gambar, juuk manis, juuk manis. Juuk, juuk keras, juuk keras. Oh, juuk keras. Opak aja, ini mah saut. Opak, nih, si janak jenis, opak, oi. Benar apa sepi malah di jeroan doang, Ci? Tadi gitu, gitu. Sesudah telah di baju nih. Ken. Pangkal. Wes aja, orang mangkung si baju nih. Pangkal, bojog. Bojog apa pangkal? Oh. Aduh, biasane cang lamun nelen gamelan tawang ci. Di kecekne pasti mesti bedawang nala kilit naga. Nih, untuk pertama kalinya cang nepukin lindung kilit gajah ci. Kalau ci harus tawang konsep gamelan, apa ane madan gamelan? Apa ane madan gamelan? Makane kene, Bu, ada pregina pasti ada gamelan. Gamel tuh gamel. Gamel. Gamelan tuh gamel, gamel tuh ngisi. Pang nyak madungan antara penabuh dan penari. Makanya jelas tawang pakem gitu. Kone. Oke, gitu. Mesti kone, Bro. Mesti. Aduh, ci cuma yen ngigel penyah sing tawang ci nyaman ci pura stres kene. Ane ngaen ci stres apa? Eh, ci nawang. Cang kan mara maan gae ne. Belum. Nanti rugi nak masang karpet. Lap kijo sebenarnya ngigel lap kajo apa lap? Apa lap tau? Makanya cang berpikir, marep kajo, ane di duri jit cae apa balik. Lamun cang marep kelod, ane dajane jit cae apa balik. Makanya cang berpikir, marep kijo cang ngigel. Kalau kene, ane ngranang cang stres tawang ci. Apa ngranang ci stres? Pas marane cang maan gae ne, boluung gae cange. Gae apa tuh? Tuh, di pegawai sipil. Terus? Maan cang gae. Ane ngranang ci stres? Mau cang magae satu minggu pecat aja kan bos ci. Ane ngranang ci pecat, eh? Padahal cang tuh magae jemet. Nak magae jam putus, cang jam 7 ba teka. Boya kedong cang ci bisa pecat, eh? Sing ngerti cang. Cang tuh kan cuma menjalankan mandat dari bos cang, eh. Oh, engke lan mandat bos, ya. Ya, Dian. Nanti kan Bapak mau keluar kota, kata. Di rumah jabatan. Rumah jabatan. Nanti Bapak kan mau keluar kota. Bapak lihat nih, awannya sudah mulai mendung. Nanti kalau hujan, kamu angkat roknya Ibu terus masukin burungnya ya, kata. Burungnya masuk aja. Nyak, cang kan. Oh, bocil gitu. Tret, ya teko ibu ah. Peneang cang rokne, celepang cang kedise. Tepuk aja bos saya pecat tuh janji. Men kedis nyen lah celap ci, eh. Kedis cang, eh. Ci lengeh. Adi cang ora ci lengeh. Kedis bos ane magantung tuh sing kedis ci celap di rok ibu, eh. Cang kan saya ngerti. Nanti kalau datang ibunya kamu angkat roknya terus masukin burungnya. Nya cang, teko kurenan bosnya. Samperin cang, "Bu, Bu, stop dulu, Bu. Kenapa ini, Yan?" "Angkat roknya, Bu, saya mau masukin burungnya," kata cang, ah. Kene ba ci lemo kuang banten. Adi kuang banten lo, Ci, cang. Oleh nak, emen ci ngoton ke bak apa ne, cang. Ada. Ne ba ci sing ngerti. Ne dadong cange ne. Yen dadong, yen. Uling cang nu cenik, bo. Bo kenanga banten aken, banten gede. Terus cang moton, to, ci, bilang 6 bulan. Berat punya ne. Bilang 6 bulan cang moton. Ges otonan cang ne marane, bo. Hah? Ges di Purnama Tilem, eh. Purnama, biyen si Tilem. Maksudnya Purnama mah puno ya Tilem gitu. Hari ini.